Langsung bukso hanya halam sokannya YouTube channel lo. Ini kisah bungo busakannya ojo samung marom ka. Hasing noto ani blogo nukna. Orna akses kayo. Ojaga kisah ani bugdan kanya magai. Ojaga selami mana nawakai kasih. Yo bicep betul nung kana langsung buksong ani dini gulung tongo ani hanong no phone pinai ang kisa samung kai nong no lena hui kisa phone nai kai do lang ka ke kisa lena kana nong no kisa no bising ni jaga bo phone nong nai tong di yo they have rega kha nong no phone nai no bising betai ko hasing plaster an maga hasing rijongo odek modek chika udo am kinyo makanya kisi kai norok exercise kema bangya kisa misa mti samung khadi kai nong ni tebo sagrok rakna yang tum khang se sujagi ko kisa basawai exercise khakit kisa khakinyo mas engka norok nugui tongo ang ani dini gurung tongo ani yakni masal tei kyo mo branyo gurung tongo no nungmana kyo kamko phungmai bla hasung kebra tinyai nungmana musuk gurung tong wa kaisa kai kanyan nonga sakani bukdon khanda bagai waisa kai ojaga manirman rna nangman bagai ang noriman khata bukte waisa khanyai nong no jotono phungkano o blogo phone ke phungmai phano te kaisa blogo phone phungnai eta bo kisa res khagena tiro bo kisa ngana to la hanya hai rekawoi tabo hanya hai lengjak kyo te hekom kha ke ang wan suka dolok nramo hai mang nanya siregana ne ang khabon suka kisa rsamung bo tongon hanai kisa nok bisingo habai ani gitar sang na hari kisa res khaitei nonor sa phna ang norbo comment khaidi sabo singing rok kajak nong tam hobbies norok comment khaimano no gyms khamai baksa kheradula tai rsabuk mo samung ang tabok nogo habai na hayana norok kisa rsabai khwnarnai mukhang khai to ekdom to silent kori khebo mukhang sujagi khongba ekdom sitar suba na haike dolo kyo ono kisa rsabai khwnarnai ani ekdom nobar sip tini kyo sal nukhran ko nobar rok nukhran rok bohang lori tongmani nobar khai to nangai tongo sip
ang bumo kolo shalmani Kuladi po ito Anikano bo Amjag matungguan ikaw Kuladi po ito Anikano bo Amjag matungguan ikaw No kapkırık talboro Pişanani Cumhur kırık Vatıyba Kemanani Duymu kırık Bahay Pişa boyorlani Kırık Bay Kıtang tongnani Asıkano Ani Nintam Joksi Nugonini Gede kasya nung magidolok Norok o video no na chungkai like kanya te subscribe kanya ta pugdi dolok Sama nungo ani kani hamjama nono leya bogi mangala nono leya kibi mangala nungo ani kani sama nungo ani kani Alcuni siari kemai tengah ani lamani tak kemati nungo ani kani jazma nungo ani kani hamzama nono leya pogi mangala nono leya Guys, tinin makai tasung dolok, nomor kana keraton sekali like share kadi. Tinin makai tasung ka, rok, dunia video na jong hai like share te subscribe kana tabuk di dolok. Asung no hambai.